Советон Цӕдисы спорты дӕсны, физикон хъомылады зындгонд ахуыргӕнӕг Уалыты Русланы номыл уагъд ӕрцыд дыккаг турнир стъолы теннисӕй. Ацы аз ерысты статус ивд ӕрцыд гом турнирмӕ. Уый фӕрцы дзы хайад райстой цӕгаткавказаг спортсментӕ дӕр. Майдантыл тох кодтой куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ Цӕгат Ирыстон-Алани ӕмӕ Дагъыстаны минӕвӕрттӕ. Очень приятно, что здесь чтят память такого прекрасного, замечательного человека. Вот, и приглашение принял без раздумий. Я приехал в Сочи с Кубка России, не заехав домой, я приехал сразу. Вот Руслана Валиева я сам знал лично, знаком с его семьей. Он приезжал к нам в Кизляр, привозил детей с Южной Осетии на наш международный турнир в честь олимпийского чемпиона. Вот. Был с детьми дома. Вот. Мы встречали, после чего приезжали мы сюда с детьми, лично с сыном я приезжал. Вот. Он пригласил к себе домой, как бы мы познакомились с его семьей. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты скъола-интернаты, цыран Руслан куыста йӕ мӕлӕты онг. Ууыл дыууынӕм сентябры цы хӕст уыдаид 69 азы. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийӕ иу ӕмырӕй алӕугӕйӕ, ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой Уалыты Русланы ном. Йӕ царды тыххӕй раныхас кодта йе мгар, йӕ коллегӕ Тедеты Владимир. Цӕгдӕбӕх турнирмӕ хойтисынч Дагестаны зӕгъай, Джаджихара зӕгъай, Ростовӕ зӕгъай, Чъребай зӕгъай, тынг бирӕ адӕм исынц хайад. Фӕндӕгты зӕгъӕн, ахӕм турниртӕ хъӕуы зынцходын сты сомбоны нӕ хъӕбултӕн, нӕ хъӕбултӕн хъуамӕ аразӕн хъӕутуды сӕмӕгдорӕ зоной, чи сылӕгодис, сарӕзта, куыд арӕзта, сӕмӕй куыд мӕлдимӕ Руслан йӕхӕдӕг диссаг адӕймаг уыдис. Бирӕ хъӕбултӕ схъомыл кодта ӕрмӕст теннисӕй ки нӕ, фӕлӕ волейбол бадӕг бирӕ хъӕбултӕ схъомыл кодта. Ерысты байгом кӕныны церемонийы рӕстӕджы ма республикӕйы стъолы федерацийы номӕй Уалыты Русланы фырт Владиславӕн лӕвӕрд ӕрцыд номарӕн майдан. Ерыстӕм ӕрбацыдысты Русланы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Уыдоны хсӕн уыд армхӕстӕй ӕвзӕнгты хсӕн дунейы чемпионаты ӕвзист призер Дыгъуызты Милена. Уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй Руслан бирӕ сарӕзта, цӕмӕй къухты бафтыдаиккой ахӕм ӕнтыстытӕ. Мӕ тынг стыр ролы хъазыди Руслан Григорьевич. Бакодта мӕ спортмӕ, сӕ тыххӕй йын зурын ӕз стыр бузныг абон дӕр. Тынг дзы мын у йӕ кой кӕнын. Тынг дзы мын у мӕ соревнованийтӕм сӕны тыххӕй мӕ нельзя поддержка никуы зонын. Мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй дарддӕр йӕ ном бӕрзонд кӕнон ӕмӕ йын ӕй бынмӕ никуы ратдзынӕн. Ерысты хайадисджыты хсӕн уыдысты Цӕгат Кавказы зындгонд теннисисттӕ дӕр. Турниры архайдта Ирыстоны иууыл ӕнтыстджындӕр теннисист Бекъойты Эдуард. Уый куыд загъта, афтӕмӕй турнирӕн ис хорз сомбон. Хотелось бы, чтобы сюда люди приехали, так как такой человек заслуживает большего, чтобы здесь принимали участие хорошие спортсмены, их количество было намного больше. Конечно же, приедут, и, соответственно, мы сообщим большему количеству людей. В Южную Осетию стремятся люди приехать, узнать, кто там новые люди, старые наши друзья хотят приехать. Я думаю, турнир будет иметь успех, и мы его будем развивать, так как человек был достойный, и мы хотим достойно проводить этот турнир. Турниры нӕлгоймӕгтимӕ ерыс кодта иунӕг чызг Кокойты Аманда. Уый куыд загъта, афтӕмӕй уымӕн зын нӕ уыд семӕ тох кӕнын. Я вот единственная девочка, которая играет с мужчинами. Я провела первую игру и выиграла. Тренер мне сказал, что просто опыту набраться и играть как умею. И буду стараться дальше, чтобы выиграть. Приехали опытные ребята, и, конечно, с ними интересно играть. Турниры организатортӕ уыдысты стъолы теннисы федераци ӕмӕ скъола-интернат. Стъолы теннисӕй республикӕйы ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг тренер Джиоты Мириан куыд банысан кодта, афтӕмӕй фӕнд кӕнынц фидӕн аз турнир дунеон ӕмвӕзадыл ауадзын. Хуриты Батрадз Гасситы Арсен информацион рауагъд абон.